Sophia is vun seim preißischen Alden z' fest am Arm gpackt worn. Un des Bärli un sei Aldi kriegen des aa mit un mechten eam am liebern ausseschmeißen. Awwer nacher geben se eam doch noch e zwarte Chance. Der Till muat zugeben, dass der Hacki mehrer Flachsen un mehrer Schmalz hat als wie er selben. Danach schreibt er seiner preißischen Gspusi e Liebsbrieferl. Des werd zerscht verschlampt, awwer danach taucht's wieder auf un gfallt ihrer echt gut. S Hummerl hat Boin, dass eam irgend e Klump vun die Raumfahrer aus em Weltraum am Schädel aufifallen kunntet. Awwer des fliegt nacher schließlich ganz woanderscht awwer. Bei der Sitzung vun der Feuerwehr un aa danach is der Hubert alwi recht bees auf en Michi, weil er ja selben vun seiner Alden scho emol bschissen worn is un woaß, wie weh dass des tut. Der türkischen Standlfrau sei preißischer Enkel werd vum Pfarrer beim Haschraacher derwuschen. Un sie selben ruckt mit der Ur-Uri zamm, weil's sei Zimmer im Wirtshaus selben sauber macht. Schließlich mecht's nacher e Wohnung nemmen un ganz da bleiben. Awwer eam is des gar net recht.